Ирон бӕгӕны 2010-ӕм, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон конкурс сарӕзтой Францийы сӕйраг горӕт Парижы. Ацы видеокадртӕ нын ӕрбарвыстой Францийы цӕрӕг хо ӕмӕ ӕфсымӕр Наниты Захар ӕмӕ Марианнӕ. Мадзал ӕрвылаз расидынц завод «Бавария», республикӕйы культурӕйы министрад, традицион культурӕйы центр «Фарн» ӕмӕ Францийы ирӕтты ассоциаци «Алания-йы хъӕппӕрисӕй. Архайдтой дзы 40 адӕймаджы. Конкурсы равдыстой ирон бӕгӕныйы фондз хуызы. Се скӕнынмӕ сын хойраг арвыстой Цӕгат Ирыстонӕй. Бӕгӕныйӕ уӕлдай ма конкурсы архайджытӕ сцӕттӕ кодтой ӕндӕр хойрӕгтӕ дӕр. Жюрийы уӕнгтӕ сӕ сӕргъы завод «Бавария-йы сӕйраг бӕгӕныфыцӕг Ортабайты Зӕринӕ, афтӕмӕй хуыздӕр бӕгӕныйыл банымадтой, Парижы цӕрӕг зындгонд актрисӕ Зӕнджиаты Верӕ кӕй сфыхта, уый. Уӕлахиздзау у Фыййаджы былӕй рацӕугӕ. Цымыдисаг ма уый у, ӕмӕ 2017 азы конкурсы та уӕлахиздзау уыдис Зӕнджиаты Верӕйы чызг, зарӕггӕнӕг Кцойты Зариффӕ. Ерысы архайджытӕн завод «Бавария» йӕ номӕй ракодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ортабайты Зӕринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй Францийы ӕххӕстӕй банкъардта ацы конкурсы ахсджиагдзинад. Амы цӕрӕг ирон адӕм сӕ культурӕ, традицитӕ ӕмӕ ӕвзагӕн стыр аргъ кӕнынц. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ конкурс «Ирон бӕгӕны» 2010-ы кӕронбӕттӕн къӕпхӕн уыдзӕн цыппӕрӕм октябры Дзӕуджыхъӕуы.